Бәріңізге ассалауму алейкум. Салихалы жар сұрау үшін оқылатын дұға. Керек арнасы ұсынады. Алладан салихалы жар сұраудың Құрандағы дұғасы. Роббана хаблана мин азваджина ва зурриятина құррата а'юнию ва жа'ална лилмуттақина имама. Қазақша мағынасы. Раббымыз, жұбайларымызды және ұрпақтарымызды көзіміздің қуанышы ет, әрі бізді тақуаларының алды ете көр. Фурхан сүресі 74-ші аят. Бойдақ кісілерге Алла, салихалы жарды нәсіп етсін. Ал ерлі зайыптыларды бір жасыда қартаюды жазсын. Тілектес болсаңыз, комментке әумин деп кетіңіз.